Hello student, this is Pranjul sir, Director of Daswani. আজি মই JEE Advanceৰ 2020 ফিজিক্সৰ পাৰ্ট 1ৰ পেপাৰখন সলভ কৰিব ওলাইছোঁ। এতিয়া আমি গৈ আছোঁ পাৰ্ট 1 অফ ফিজিক্সত তোমাৰ 18 মাৰ্কছ আছে, 6 কুৱেশ্যনছ আছে, ঠিক আছে, আৰু অনলি 1 অপশ্যন, ঠিক আছে। কাৰেক্ট হ'লে 3 মাৰ্ক আৰু ভুল হ'লে -1। এতিয়া প্ৰথম কুৱেশ্যনটোৱে চোৱা, rotational motion question dile. A football of radius capital R is kept on a hole of radius R made on a plank kept horizontally. One end of the plank is now lifted so that it gets tilted, making an angle theta from the horizontal as shown in the figure below. The maximum value of theta so that the football does not start rolling down the plank satisfies. ঠিক আছে, ফিগাৰ্ছ দি দিয়া হৈছে, প্লেংক আছে, বল আছে, ৰেডিয়াছ টুৱাইছ আৰ, মানে ৰেডিয়াছ তোমাৰ সেই স্পটটোৰ টুৱাইছ আৰ দিছে, মানে বলটোৰ ৰেডিয়াছ কেপিটেল আৰ, এংগল থিটা, ঠিক আছে। আমাক এতিয়া মেক্সিমাম ভেলু অফ থিটা সুধিছে। তাৰ কাৰণে যোৱা, আমি প্ৰথমে ফ্ৰী বডি ডায়েগ্ৰাম ড্ৰ কৰি লৈছোঁ। এইফালে যদি চাওঁ এম জি তাৰ ডাউনৱাৰ্ড ডাইৰেকশ্যনত, এইফালে N1, এইফালে N2, এইখিনি এংগল থিটা। এতিয়া চাব যাওঁতে এইখিনিতো টুৱাইছ আৰ আছিল না, টোটেল টুৱাইছ আৰ, এইখিনি কিমান হ'ব, স্মল আৰ, এইফালে থিটা মেক্স হ'ব। থিটা মেক্সৰ কাৰণে ফুটবলটো কি হ'ব লাগিব, ৰোল হ'ব লাগিব। ৰোল হোৱাৰ লগে লগে N2ৰ ভেলু কিমান হ'ব, 0 হ'ব। আৰু অল দ্য ফৰ্চেছ MG and N1 মাষ্ট passes through contact point. এই কেছটোত আমাৰ cos 90 minus theta max কিমান হ'ব, স্মল আৰ বাই কেপিটেল আৰ। The sin theta max equal to small r by capital R. তেনেহ'লে আমি যদি চাওঁ ইয়াৰ পৰা আনচাৰ আমাৰ কিমান আহিব, স্মল r by capital R আমাৰ আনচাৰ আহিব, প্ৰথম যিটো কুৱেশ্যন আছিলে। তাৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটোত গৈ আছোঁ, চোৱা। A light disc made of aluminum, a non-magnetic material, is kept horizontally and is free to rotate about its axis as shown in the figure. A strong magnet is held vertically at a point above the disc away from its axis. On revolving the magnet about the axis of the disc will, figure is schematic and not drawn to scale. তো ইয়াত তুমি দেখিছা ডিস্ক আছে আৰু মেগনেটটো সাউথ পোল নৰ্থ পোল দি দিছে, এইটো ডিস্ক হৈ আছে মেগনেটটো। অপশ্যন আমাৰ আছে। এতিয়া আমি ইয়াক লজিকেলি সলভ কৰা কুৱেশ্যন। তো লজিকেলি সলভ কৰিলে কি হৈ আছে, যেতিয়া মেগনেটটো মুভ হ'ব, ইট ক্ৰিয়েটছ এ ষ্টেট where the plates move through the magnetic flux, due to which an electromagnetic force is generated in the plate and eddy currents are induced. These currents are such that it opposes the relative motion. Discs will rotate in the direction of rotation of magnet, ঠিক আছে। তো in the direction of rotating magnet যদি হয়, তো চোৱাচোন, rotate in the same direction as the direction of magnetic motion. তো আমাৰ rotation of the magnet, তো বি অপশ্যন যিটো আছে, বি অপশ্যনটো আমাৰ কুৱেশ্যনটোৰ লগত মেটচ কৰিছে, গতিকে অপশ্যন বিটো আমাৰ কাৰেক্ট হ'ব। তাৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটো আছে, a small roller of diameter 20 cm has an axle of diameter 10 cm. It is on a horizontal floor and a meter scale is positioned horizontally on its axle with one edge of the scale on the top of the axle. Figure D দিছে। The scale is now pushed slowly on the axle so that it moves without slipping on the axle. And the roller starts rolling without slipping. After the roller has moved 50 cm, the position of the scale will look like, ইয়াত তোমাৰ দি দিলে
এইটো ইয়াৰ পৰা ৰাইট সাইড ফিগাৰ বুলি কৈছে তো অপশ্যন আমাক দিছে 4টা অপশ্যন দিছে তো এতিয়া ইয়াৰ 4টা অপশ্যন তোমাৰ দিলে আমাৰ এতিয়া আমি ইয়াক কৰিবলৈ যাওঁতে চোৱাচোন এতিয়া যদি ফৰ নো স্লিপিং এট দ্য গ্ৰাউণ্ড ভি চেণ্টাৰ কিমান হ'ব লাগিব ওমেগা আৰ কি হৈ আছে ৰেডিয়াছ অফ দ্য ৰোলাৰ দেন ভেলচিটি অফ দ্য স্কেল যদি আমি চাওঁ ভি চেণ্টাৰ প্লাছ ওমেগা আৰ কি হৈ আছে ৰেডিয়াছ অফ দ্য এক্সেল তেনেহ'লে গিভেন ভি চেণ্টাৰ ইকুৱেল টু ভি চেণ্টাৰ ইন চেণ্টাৰ টি আমাক কিমান দিছেগৈ 50 চেণ্টিমিটাৰ দিছে যদি আমি ডিষ্টেঞ্চ মুভ বাই দ্য স্কেল উলিয়াবলৈ যাওঁ চেণ্টাৰ প্লাছ ওমেগা আৰ হোল ইনটু টি নহ'লে ভি চেণ্টাৰ ভি বাই আৰ ইনটু স্মল আৰ ইনটু টি এইখিনি কৰিলে আমি কিমান পামগৈ 75 চেণ্টিমিটাৰ আমাৰ ওলাই যাব কিন্তু বাই কুৱেশ্যন ৰিলেটিভ ডিছপ্লেচমেণ্ট দিয়ে 75 মাইনাছ 50 কৰিলে আমি কিমান পাই আছোঁ 25 চেণ্টিমিটাৰ আমি পাই আছোঁ ঠিক আছে তাৰপিছত গৈ আছোঁ A circular coil of radius capital R and N turns has negligible resistance. As shown in the schematic figure, its two ends are connected to two wires and it is hanging by those wires with its plane being vertical. The wires are connected to a capacitor with charge capital Q through a switch. The coil is in a horizontal uniform magnetic field B naught parallel to the plane of the coil. When the switch is closed, the capacitor gets discharged through the coil in a very short time. By the time of the capacitor, it is discharged fully. Magnitude of the angular momentum gained by the coil will be assumed that discharge time is so short that the coil has hardly rotated during this time. তো এতিয়া তোমাক ফিগাৰ দিলে বি নট মেগনেটিক ফিল্ড আছে আৰু কেপাচিটৰ আছে তো ইয়াত যদি আমি এতিয়া কৰিবলৈ যাওঁ টৰ্ক কিমান হৈ আছে এক্সপিৰিয়েঞ্চ বাই দ্য চাৰ্কুলাৰ লুপ এম ক্ৰছ বি এম কি হৈ আছে মেগনেটিক মুভমেণ্ট বি কি হৈ আছে মেগনেটিক ফিল্ড তেতিয়াহ'লে টাউ ইকুৱেল টু আই এ এন বি ফৰ্মুলা আছে মেক্সিমাম টৰ্কৰ কাৰণে তো আই পাই আৰ স্কোৱাৰ এন বি নট তাৰপৰা টাউ দি থিতা মানে ডি এল খিনি কৰিলোঁ কৰি পেলাই আমাৰ এইটো এক্সপ্ৰেশ্যন ওলাব ঠিক আছে তেনে আমাৰ ইয়াৰ পৰা অপশ্যন কোনটো আছে বি অপশ্যনটো আমাৰ কাৰেক্ট আছে এইটো 5 নম্বৰ কুৱেশ্যনছ আছে তাত তুমি চোৱা নেক্সট এ পেৰেলেল বিম অফ লাইট strikes a piece of transparent glass having cross section as shown in the figure below. Correct shape of the emergent wavefront will be the figure is schematic and not drawn to scale. Okay, এয়াৰ আছে ইয়াৰ পৰা লাইট ৰে গৈছে গ্লাছত সোমাইছে ইফালে এয়াৰ আছে যদি এইটোৱে হৈ আছে কোনটো হ'ব আমাক সুধিছে তো আমি কৈছোঁ যে যদি এইটো হয় কনভাৰ্জিং ডাইভাৰ্জিং এণ্ড কনভাৰ্জিং তো ইয়াৰ পৰা আমি চাবলৈ গ'লে অপশ্যন এ যেটো আছে অপশ্যন এটো আমাৰ কি হ'ব লাগিব কাৰেক্ট হ'ব হৈছে তাৰপিছত গৈ আছোঁ A open-ended U-tube of uniform cross-sectional area contains water. Density given is 10^3 kg per meter cube. Initially, the water level stands at 0.29 meter from the bottom in each arm. Kerosene oil of density 800 kg per meter cube is added to the left arm until its length is 0.1 meter. As shown in the schematic figure below, the ratio H1 by H2 of the height of the liquid in the two arm is আমি যদি চাবলৈ যাওঁ ইফালে হাইট দিছে 0.1 মিটাৰ ইফালে H2 আছে ইফালে গোটেইটো H1 আছে তো মানে H1 বুলি কওঁতে লগত এইখিনি সোমাই আছে ন তো এতিয়া যদি আমি চাওঁ H1 plus H2 equal to 29.29 into 2 plus 0.1 তো H1 plus H2 to পাইছোঁ ন এতিয়া P naught plus H rho G plus water কাৰণে এইখিনি হৈ আছে is equal to মানে এইখিনি ক্যালকুলেশন কৰিলে আমি কিমান পামগে মাইনাস P মাইনাস water rho G H2 এগুলো কিমান পাই আছো P naught পাই আছো ঠিক আছে তাৰপৰা যদি আমি এইখিনি কাৰণে উলিয়াব যাওঁ এইখিনি যদি আমি সলভ কৰোঁ
তেনেহ'লে আমি এই কুৱেশ্যনটো আহিব আৰু এইখিনিৰ পৰা আমি এইটো পাই যাম হৈছে তাৰ পৰা ভেলু পুট কৰিছোঁ 800 আছে 10 আছে ভেলু পুট কৰিলোঁ তাৰ পৰা আমাৰ 10,000 h1 minus h2 200 আছে তো h1 minus h2 equal to 0.02 আছে h1 equal to 0.35 h2 equal to কিমান আছে 0.33 মানে h1 by h2 equal to 35 by 33 আমি ইয়াৰ পৰা আমাৰ ওলাই যাব ৰেচিঅ'টো ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটোত গৈ আছোঁ সেকশনটোত তাত গৈ আছোঁ আমাৰ 6টা কুৱেশ্যনছ আছে মাল্টিপল কাৰেক্ট হৈ আছে শুদ্ধ হ'লে 4 তাতকৈ কম হ'লে 3 তাতকৈ কম হ'লে 2 আৰু এটাই যদি শুদ্ধ হয় +1 কিন্তু অভাৰঅল ভুল যিয়ে নহওক কমপ্লিট শুদ্ধ নহ'লে আমাৰ অপশ্যন আহিব -2 আমাৰ হ'ব ইয়াত ঠিক আছে তো এতিয়া আমি যদি ইয়াত চাবলৈ যাওঁ ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন এই মাল্টিপল কাৰেক্টত এটাই প্ৰব্লেম গোটেইকেইটা আনচাৰে ভেৰিফাই কৰিব লাগে তো ইয়াত চোৱা a particle of mass m moves in a circular orbit with potential energy Vr equal to Fr where F is a positive constant and R is its distance from the origin. Its energies are calculated using the Bohr's model. If the radius of the particle's orbit is denoted by capital R and its speed and energy are denoted by V and E respectively, then for the nth orbit বুলি কওঁতে nth orbit বুলি কওঁতে আমি যদি চাওঁ এতিয়া তা বি চোৱা এতিয়া ই ইকুৱেল টু কি আছে এফ ইনটু আৰ আছে ঠিক আছে এফ ইনটু আৰ আছে তো এতিয়া যদি আমি চাওঁ ফ'ৰ্চ ইকুৱেল টু ডি ইউ বাই ডি আৰ ইকুৱেল টু -f হৈ আছে ম্যাগনিটিউড অফ দ্য ফ'ৰ্চ ইকুৱেল টু কনষ্টেণ্ট ইকুৱেল টু এফ দেন এফ ইকুৱেল টু এম ভি স্কোৱাৰ বাই আৰ যদি ফৰ্মুলা আমি লওঁ তাহলে এম ভি আৰ ইকুৱেল এন এছ বাই 2 পাই হৈ আছে তাৰ পৰা যদি আমি এফ ইকুৱেল টু চাওঁ এম বাই আৰ ইনটু এন স্কোৱাৰ বাই 4 পাই স্কোৱাৰ ইনটু 1 বাই এম স্কোৱাৰ বাই আৰ স্কোৱাৰ হৈ আছে তাৰ পৰা যদি আমি ক্যালকুলেশ্যন কৰোঁ ক্যাপিটেল আৰ ইকুৱেল টু আমি কিমান পাম এন স্কোৱাৰ বাই 4 পাই স্কোৱাৰ এম এফ ঠিক আছে তো ইকুৱেশ্যন 3 ললোঁ 1 2 3 ইকুৱেশ্যন পালোৱে তো ইয়াৰ পৰা আমি যদি ভি উলিয়াব যাওঁ ভি কিমান আহি আছে এন এছ বাই 2 পাই আহি আছে তো এইখিনি আমি ভি ইকুৱেল টু এন এছ বাই 2 পাই এম তাৰ লগত যদি আমি কৰোঁ ভি ইকুৱেল টু আমাৰ এক্সপ্ৰেশ্যন 4 ইকুৱেশ্যন যেটো আহিব ঠিক আছে তাৰপিছত ইয়াৰ পৰা আমি কি গম পালোঁ যে বি অপশ্যনো কাৰেক্ট পালোঁ আকৌ যদি আমি চাওঁ এনাৰ্জি বুলি কওঁতে হাফ এম ভি স্কোৱাৰ প্লাছ ইউ হাফ এম ভি স্কোৱাৰ প্লাছ এফ আৰ ই ইকুৱেল টু আমি পাই আছোঁ এইটো হাফ এম ভি ভেলু পুট কৰিলোঁ ইনটু এফ ইনটু আৰ ভেলু পুট কৰিলোঁ এইখিনি ক্যালকুলেশ্যন কৰিলোঁ কৰাৰ পিছত আমি কিমান পামগৈ 3/2 এন স্কোৱাৰ এফ স্কোৱাৰ বাৰ 4 পাই স্কোৱাৰ এম অল টু দি পাৱাৰ 1/3 ঠিক আছে আমি এইটো ইকুৱেশ্যন পাই আছোঁ এইটো আহিব তো ইয়াৰ পৰা আমাৰ অপশ্যন কাৰেক্ট কি আহি গ'ল বি অপশ্যনটো কাৰেক্ট আহিল আৰু এনাৰ্জি এক্সপ্ৰেশ্যনটো কাৰেক্ট বি আৰু চি আমি কাৰেক্ট পালোঁ তাৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটোত চোৱা কি দিছে দ্য ফিলামেণ্ট অফ এ লাইট বাল্ব has surface area 64 millimeter square. The filament can be considered as a black body at temperature 2500 Kelvin, emitting radiation like a point source when viewed from far. At night, the light bulb is observed from a distance of 100 meters. Assume the pupil of the eye of the observer to be circular with radius 3 millimeter. Then Stephen Boltzmann constant equal to value দি দিছে আমাক ঠিক আছে তাৰপিছত উইনষ্টেড ডিসপ্লেসমেন্ট কনস্ট্যান্টৰ ভ্যালু দিছে প্লাংক কনস্ট্যান্টৰ ভ্যালু দিছে স্পীড অফ লাইট ইন ভ্যাকুয়াম দিছে ঠিক আছে দেন এইখিনি যদি আমি পাইছোঁ ইয়াৰ পৰা চোৱা তো পাৱাৰ ৰেডিয়েটেড বাই দ্য ফিলামেণ্ট যদি চাওঁ এই অপশ্যন 4টা আমাক দিছে আমি এতিয়া এটা এটাকৈ কৰোঁ আৰু ন এতিয়া কৰিবলৈ যাওঁতে প্ৰথমে আমি এ পাইছোঁ টি পাইছোঁ টেম্পাৰেচাৰ পাইছোঁ এণ্ড ৰেডিয়াছ পাইছোঁ তো এতিয়া যদি আমি চাওঁ পি ইকুৱেল টু সিগমা এ টি ই টি টু দি পাৱাৰ 4 তো আমাৰ ফাৰ্ষ্ট অপশ্যনটো আমাৰ কি আছে ৰঙে আছে মই 2 নম্বৰ অপশ্যনটোত গৈ আছোঁ পাৱাৰ ৰিচিং টু দ্য আই চাব যাওঁতে পি বাই এ ইনটু পাই আৰ স্কোৱাৰ তো এইখিনি কৰি পেলাই আমি অপশ্যন কি পালোঁ বি আমি অপশ্যন কাৰেক্ট পালোঁ অপশ্যন বি কাৰেক্ট পাইছোঁ তাৰপিছত চি অপশ্যনৰ কাৰণে চাওঁ লেমডা টি ইনটু বি এইখিনি যদি আমি কৰোঁ
1 আমি 60 কি পাম নেনোমিটাৰ পাম ঠিক আছে ইয়াৰ পৰা আমি বি সিটো কাৰেক্ট পালোঁ এইটো ভুল আছে তাৰপিছত ডি অপশ্যনটো চাওঁ ডি অপশ্যনটোৰ কাৰণে চোৱা পাৱাৰ ৰিচিভড বাই 1 আই অফ দ্য অবজাৰ্ভাৰ ৰিচিভ বাই লেমডা ইনটু এন আছে এন কি হৈ আছে ফটন নাম্বাৰছ অফ ফটনছ পাৰ ছেকেণ্ড এন হ'লে এনে ডটটো আছে কাৰণে মানে পাৰ ছেকেণ্ড তো সেইমতে ভেলু পুট কৰিলোঁ তাৰপিছৰ ষ্টেপটোত আমি চোৱা এ চি বাই লেমডা ইনটু এন নট কৰিলোঁ তাৰ পৰা আমি গৈ পেলাই এন নট ইকুৱেল টু আমাৰ কিমান ওলাবগৈ 2.79 × 10⁻11 তো ইয়াৰ পৰা আমি অপশ্যন ডিটো কি পাইছোঁ আমি কাৰেক্ট পাইছোঁ ঠিক আছে তেন ইয়াত বি চি ডি কাৰেক্ট আছে তাৰপিছৰটো চাওঁ sometimes it is convenient to construct a system of units so that all quantities can be expressed in terms of only one physical quantity. In one such system, dimension of different quantities are given in terms of a quantity x as follows. Position x to the power alpha, speed x to the power beta, acceleration x to the power p, linear momentum x to the power q, force x to the power r. Then এইকেইটা অপশ্যন দিছে এইকেইটা অপশ্যন দিয়াৰ পিছত গিভেন যদি আমি চাওঁ এল এক্স টু দি পাৱাৰ আলফা এইমতে আমি এইকেইটা আমাৰ গিভেন দিয়া আছে তাৰ ভেলচিটি এক্সেলাৰেশ্যন গোটেইকেইটা দিয়া আছে এতিয়া আমি যদি 1/2 কৰোঁ ইকুৱেল টি পাম টি ইকুৱেল এক্স টু দি পাৱাৰ আলফা মাইনাছ বিটা তাৰপিছত ফ্ৰম 3 পৰা যদি আমি চাওঁ x to the power alpha, x to the power 2 alpha minus beta equal to x to the power p. Alpha plus p equal to twice beta. Option A pam. From p যদি আমি চাওঁ m to the power m equal to x to the power q minus beta. From 5 যদি আমি ইকুৱেশ্যন কেইটা চাই গৈ থাকোঁ চাই গৈ থাকিলে x to the power q, x to the power r, x to the power alpha minus beta. Then alpha plus r minus q equal to beta, equation 6. So replacing the value of alpha in equation 6 from A. So this sound twice beta minus p plus r equal to minus q equal to beta. P plus q minus r equal to beta option B palm. So replacing the value of beta in the equation 6 from A. Jodi ami sound alpha equal to p plus twice q minus twice r ami amar value yar pora olabo. ঠিক আছে এতিয়া চোৱা a uniform electric field E vector equal to minus 400 root over 3 y cap Newton per coulomb is applied in a region. A charged particle of mass m carrying positive charge q is projected in this region with an initial speed 2 root over 10 into 10 to the power 6 meter per second. This particle is admitted to hit a target capital D, which is 5 meter away from each entry point into the field as shown symmetrically in the figure. Take q by m equal to 10 to the power 10 coulomb per kg. Then option আমাক দি দিছে এফালে তোমাৰ গোটেইখিনি ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড আছে এফালে চাৰ্জটো কৰিছে এফালে ইউ ভেলচিটিৰে গৈছে এপাৰ ইয়ালে 5 মিটাৰ আমাক এতিয়া অপশ্যন কেইটা আমি চাই লওঁ এপাক কি কৰিব লাগিব অপশ্যন দেখিছানে particle will hit capital T if projected at an angle of 45 degree from the horizontal. Particle will hit capital T if projected either at an angle 30 degree or 60 degree from the horizontal. Time taken by the particle to hit capital T could be root over 5/6 microsecond as well as 5/2 microsecond. Time taken by the particle to hit capital T is root over 5/3 microsecond. ঠিক আছে তো ইয়াত এটা ক'বলৈ যাওঁতে মই a y equal to minus 400 over 3 10 to the power 10 r equal to value দিয়া আছে সেইমতে sin twice এটা equal to root over 3/2 হৈছে তেনেখিনি চালে twice এটা equal to 60 degree 120 goes to theta equal to 30/60 আমাৰ ইয়াৰ পৰা ওলাব time of flight t1 equal to যদি আমি চাওঁ 2 root over 2 10 10 to the power 6 into half by 400 root over 3 into 10 to the power 10 ইয়াৰ পৰা আমি কিমান পাই আছো root over 5/6 microsecond হৈছে তাৰপিছত time of flight t2 আমি চাওঁ t2 equal to আমাৰ 2 root 2 10 to the power 6 into root over 3/2
by 400 root over 3 into 10 to the power 10. ইয়াৰ পৰা আমি কিমান পাই আছোঁ root over 5/2 মাইক্ৰ'ছেকেণ্ড দেন এইখিনি আমি ভেলু যেতিয়া পাইছোঁ তো ইয়াৰ পৰা এতিয়া অপশ্যন কেইটা আমি চাওঁ কোন কেইটা হৈ আছে চোৱাচোন 30 ডিগ্ৰী আৰু 60 ডিগ্ৰী আমাৰ ওলাইছে আৰু root over 5/6 and 5/2 ওলাইছে বি আৰু চি আমাৰ কাৰেক্ট হৈছে so shown in the figure in a semicircular metallic strip that has thickness T and resistivity rho. Its inner radius is capital R1 and outer radius is capital R2. If a voltage V0 is applied between its two ends, a current I flows in it. In addition, it is observed that a transverse voltage del V develops between its inner and outer surfaces due to purely kinetic effect of moving electrons. Ignore any role of the magnetic field due to the current. Then, figure is schematic, not drawn to scale. এতিয়া চোৱা তো ইয়াত তুমি যদি চাবলৈ যোৱা এইখিনি ৰেডিয়াছ R2 ইয়াছ R1 এইখিনি ডেল ভি ঠিক আছে যদি চাওঁ ইফালে I1 ইফালে I ইফালে ডেল V0 এতিয়া চাবলৈ গ'লে এইকেইটা অপশ্যন আছে I = V0 T by pi rho R2 by R1. Both the outer surface is at higher voltage than the inner surface. The outer surface is at a lower voltage than the inner surface. Now del V equal to del V proportional to I square. That's it. So এতিয়া আমি চাবলৈ যাওঁতে I equal to I V0 ইফালে del x ইফালে x ইফালে del x তো এতিয়া আমি যদি চাওঁ all the element are in parallel যদি চাওঁ integration 1/dr r1 goes to r2 the dx by rho pi x and 1 by r t by pi rho আৰু ইফালে ln কৰিলোঁ ইফালে r2 by r1 তো ৰেজিষ্টেঞ্চ যদি উলিয়াওঁ pi rho t ln r2 by r1 ঠিক আছে তো এইটো আমাৰ ৰেজিষ্টেঞ্চ ওলাল তো আমাক এতিয়া কাৰেণ্ট লাগে I = V by R ৰ গোটেই ভেলুখিনি পুট কৰিলোঁ এইটো ইকুৱেশ্যন অপশ্যন এ পাই গ'লোঁ এইটো ঠিক আছে তাৰপিছত মাইনাছ ইন কেপিটেল ই উইল বি কি হৈ আছে ইনৱাৰ্ড ডাইৰেকশ্যন in order to provide centripetal acceleration whole therefore electric field will be radially outward বুলি কওঁতে V less than ইফালে V inner তো mv square by r equal to q into e তো e equal to আমি mv square by qr পালোঁ তো ইফালে I equal to NA VD তাৰপৰা VD proportional কি পালোঁ I পালোঁ তাহলে del V equal to del V তো আমি এটা চাবলৈ যাওঁ integration e dot dr then del V proportional to VD square তো del V proportional I square ঠিক আছে তো আমি এইটো পাই গ'লোঁ তো del V proportional I square পালোঁ আমি তো ইয়াৰ পৰা যদি আমি চাওঁ অপশ্যন আমাৰ ইয়াত কি আহি আছে ACD হ'ব তাৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটোত গৈ আছোঁ as shown symmetrically in the figure two vessels contain water solution at temperature T of potassium permanganate KMnO4 of different concentrations N1 and N2 molecules per unit volume with del N1 minus N2 very less than N1 when they are connected by a tube of small length L and cross-sectional area S KMnO4 start to diffuse from the left to right vessels through the tube. Consider a collection of molecules to behave as dilute ideal gases and the differences in their partial pressure in the two vessels causing the diffusion. The speed v of the molecules is limited by viscous force minus beta v on each molecule where beta is a constant. Neglecting all the terms of the order del n square which of the following is are correct Boltzmann constant দিয়া আছে তো এটা চাবলৈ গ'লে ইয়াত আমি N1 কনসেন্ট্রেশন N2 আছে মাজত হোল আছে লেংথ L আছে তো এতিয়া আমাক সুধিছে অপশ্যন দিছে the force causing the molecules to move across the tube দি দিছে সেকেন্ড আছে the force balance implies দি দিছে total number of molecules going across the tube per second দি দিছে
A rate of molecules getting transferred through the tube does not change with time দি দিছে তো এতিয়া চাবলৈ গ'লে তুমি চোৱা এতিয়া n1 very greater than n1 minus n2 equal to del n তো p1 equal to n1 rt by na p2 equal to n2 rt by na ঠিক আছে তো এতিয়া যদি আমি চাবলৈ যাওঁ f equal to n1 minus n2 kb ts তো del n kb ts তো v equal to আমি del n kb ts by beta. Therefore force balance equal to pressure into area equal to total number of molecules. So n kbts equal to ln1 s beta v. Therefore n1 beta vl equal to del n kbt. Equation b hoy ase mane etu b option etu a option. Tar pisot goi aso total numbers of molecules per second equal to n1 v dt by dts by del t. So n1 vs equal to nk t vs by blv. তো যিখিনি পালো এটো অপশন সি হৈ আছে ঠিক আছে as del n will decrease with time therefore rate of molecules getting transferred decreases with time ঠিক আছে তো অপশন সি পাইছো ইয়াৰ পৰা আমাৰ তেন্তে এ বি সি তিনটা শুদ্ধ ডি টো আমাৰ অপশনত নাহেগে তাৰ পিছত গৈ আছো এতিয়া আমি মানে সেকশন 3 আছে তাত 24 মার্কস আছে ইয়াতো 6টা কোৱেশ্চনছ আছে ঠিক আছে তো 6টা কোৱেশ্চনছ আছে answer numerical values আহিব ঠিক আছে ইয়াত তোমাৰ numerical values আহিব correct আৰু 0 ঠিক আছে in all other cases ভুল হলো ইয়াত negative marking নাই কে numerical case কেটা তো এতিয়া সোয়া তাত কি দিছে in a uniform meter scale horizontally on your extended index figure with the left one at 0.00 centimeter and right one at 90 centimeter. When you attempt to move both the fingers slowly towards the center, initially only the left finger slips with respect to the scale and the right finger does not. After some distance, the left finger stops and the right one starts slipping. Then the right finger stops at the distance xr from the center 50 centimeter of the scale and the left one starts slipping again. This happens because of the differences in the frictional forces on the two fingers. If the coefficient of static and dynamic friction between the fingers and the scale are 0.40 and 0.32 respectively, the value of xr is এতিয়া চোৱা তো এইখিনি 90 সেন্টিমিটার এইখিনি 10 সেন্টিমিটার এফালে ডাউনওয়ার্ড ফোর্স mg আছে এফালে 40 সেন্টিমিটার এফালে 50 এফালে xl তো ইনিশিয়ালি যদি মই চাই n1 plus n2 equal to mg তারপরে n1 equal to 4 mg by 9 n2 equal to 5 mg by 9 ঠিক আছে তো এতিয়া যদি মই চাবলৈ যাওঁ এফালে n1 50 equal to n2 40 এফালে 5 n1 equal to 4 n1 ঠিক আছে তো এটা ফ্রিকশন mu k n1 তো এফালে 1.32 n1 এফালে 1 l equal to mu s n1 1 is equal to 0.4 n1 তো ইয়াৰ পৰা 0.32 এফালে 0.4 n2 আমি পাই আছো তো এতিয়া চোৱা suppose xl the distance of left finger from center when right finger starts moving তো এতিয়া চাবলৈ গ'লে আকৌ তাও যদি 0 কোণ about centerত n1 xl equal to n240 তাৰ পৰা fk1 equal to fl2 যদি চাওঁ 0.32 n1 0.40 n2 এমতে xl equal কিমান পামগে 32 পাম now xr the distance when right finger stops and left finger start moving যদি হয় ক্ষেত্ৰত tau n equal to about center যদি চাওঁ আমি about center n1 xl equal to n2 xr ইয়াৰ পৰা আমি fl1 equal to fk2 the 0.4 n1 0.32 n2 যদি পাওঁ তাৰ পৰা আমি চাব গ'লে এখিনি কিছনে 5 n1 4 n2 4 by 5 ফালে n2 ইয়াৰ পৰা আমাৰ xr ওলাই যাবগে 25.6 cm ঠিক আছে ডাউট নাই সাগে তাৰ পিছত আছে when water is filled carefully in a glass one can fill it to a right height h above the rim of the glass due to the surface tension of water. To calculate h just before water starts flowing, model the shape of the water above the rim as a disc of thickness h having semicircular edges
as shown schematically in the figure. When the pressure of water at the bottom of these discs exceeds what can be withstood due to the surface tension, the water surface breaks near the rim and water starts flowing from there. If the density of water, its surface tension and the acceleration due to gravity are 10 to the power 3 kg per meter cube and 0.07 Newton per meter and 10 meter per second square respectively, the value of H is তাৰপিছত চোৱা the value of the H will be হ'ব এতিয়া then value of the H উলিয়াবলৈ যাওঁতে তোমাক ফিগাৰত দি দিছে চোৱা ফিগাৰটো এইটো দি দিছে H দিছে এইখিনি H দিছে হৈছে তেনে ক্ষেত্ৰত আমি কৰিব যাওঁতে এতিয়া তুমি চোৱা ইয়াত আছে খিনি H/2 ফালে R কিমান আছে H/2 আছে then pressure at the bottom of the disc and pressure due to surface tension যদি চাবলৈ যাওঁ তো এতিয়া rho GH আছে ফালে T 1/R1 plus 1/R2 আছে R1 very greater than R2 হয় আছে then 1/R1 very less than 1/R2 then R2 equal to H/2 হয় ঠিক আছে তেনেহ'লে এতিয়া H rho GH equal to 1/R1 plus 1/R2 T H/2 H square equal to twice T by rho G আমি পাই আছোঁ ইয়াৰ পৰা যদি চাওঁ H equal to twice T by rho G হিমতে ভ্যালু পুট কৰিলোঁ কৰি H equal to কিমান পালোগে 3.74 আমি পালোগে ঠিক আছে এইটো বুজি পাবা চাগে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চনটোত গৈ আছোঁ চোৱা one end of a spring of negligible unstretched length and spring constant K is fixed at the origin. A point particle of mass m carrying a positive charge Q is attached at its other end. The entire system is kept on a smooth horizontal surface. When a point dipole P pointing towards the charge Q is fixed at the origin, the spring gets stretched to a length L and attain a new equilibrium position. If the point mass is now displaced slightly by del L, very less than L, from its equilibrium position and the release, it is found to oscillate at frequency 1 by sigma root over K by M. The value of sigma is উলিয়াব দিছে তাৰ কাৰণে তুমি চোৱা ইফালে 0 0 ইফালে স্প্ৰিং ডাল আছে ইফালে L আছে ইফালে Q আছে X আছে ইফালে Y আছে সেইমতে যদি আমি চাওঁ del X goes to X ঠিক আছে at L F equal to FSP KL equal to twice K PQ by L cube যদি সেইমতে হয় তো সেইমতে হলে F net equal to F net যদি চাওঁ FSP minus F equal to KL plus X minus Q twice KP by L plus X whole cube তো যদি আমি চাওঁ K X plus L minus KQ twice KP by L cube 1 plus X by L whole cube সেইমতে KX KL ভ্যালু বহালো এইখিনি বহু ক্যালকুলেশন কৰিলো কুই Fn equal to KX plus KL minus 3X by L equal to 4KX পাইছো ইয়াৰ পৰা যদি K ইকুইভ্যালেন্ট যদি আমি চাওঁ 4K যদি পাওঁ আমি 4K T equal to twice root over M by 4K equal to pi root over M by K ঠিক আছে বুজি আছো এইকনলৈকে ডাউট নাই কিয়া root over M by K তো ইয়াৰ পৰা আমি del equal to pi equal to 3.14 আমি পাই যাম ইয়াৰ পৰা ঠিক আছে বুজি পাইছো এইকনলৈকে ডাউট লগা নাই চাগে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চনটো আমাৰ কি আছে চাওঁ এতিয়া 16 number question 16 number question to চাই আছো consider 1 mole of helium gas enclosed in a container at initial pressure P1 and volume V1 each expand isothermally to volume 4V1 after this the gas expand adiabatically and its volume becomes 32V1 The work done by the gas during isothermal and adiabatic expansion process are WISO and W adiabatic respectively. If ratio WISO by W adiabatic equal to F ln2, then F is just sabole gole tomar যদি আমি চাওঁ V1 4V1 32V1 P2 P1 by 4 P1 so it goes to V যদি আমি চাওঁ ইয়াত তুমি চোৱা P1 by 4 4V1 5 by 3
P2 equal to 32 V1 5/3 এতিয়া P2 equal to P1/4 হেমতে P1/128 পুট কৰিলো W এডাইবেটিকৰ যদি ভ্যালু পুট কৰোঁ P1 V1 by P2 V2 by gamma minus 1 হেমতে ভ্যালু পুট কৰিলো 5/3 minus 1 তাৰপিছত চোৱা P1 V1 by 3/4 2/3 ইয়াৰ পৰা ক্যালকুলেশন কৰিলো 9/8 P1 V1 W isothermal P1 V1 ln 4 V1 by V1 twice P1 V1 ln 2 then W iso by W adiabatic so twice P1 V1 L2 and 9/8 P1 V1 হেমতে কৰি পেলাই আমি কিমান পালোগে F ln 2 পালো ঠিক আছে তো আমি F equal to 16/9 1.778 1.78 আমি ইয়াৰ পৰা আমি পাই যাম ঠিক আছে তাৰ পিছত গৈ আছো a stationary tuning fork is in resonance with an air coulomb in a pipe if the tuning fork is moved with a speed of 2 meter per second in front of the opening of the pipe with parallel to it the length of the pipe should be changed for the resonance to occur with the moving tuning fork if the speed of the sound in air is 320 meter per second the smallest value of the percentage change required in the length of the pipe is আছে যদি আমি চাবলৈ যাওঁ তো pipe is কিমান হৈ আছে কি তোমার F proportional 1/L1 F equal to K/L1 হৈ আছে তাৰপৰা যদি আমি চাওঁ যে V/VT F equal to K/L2 K/L2 আছে then equation 1 যদি 2 ৰে আমি ডিভাইড কৰো তাত কৰিলে V minus VT/V L2/L1 তো হেমতে L2/L1 কৰিলো T minus 1 পাম এখিনি ঠিক আছে then L2 minus L1/L1 equal to VT/V তো এখিনি কৰিলে আমি কিমান পামগে -0.625 আমি পামগে therefore smallest value of the percentage change required in the length of pipe is 0.625 ঠিক আছে বুজি পাইছো সৰি এটো তাৰ পিছত গৈ আছো a circular disc of radius capital R carries surface charge density sigma naught 1 minus R by R where sigma naught is a constant and R is the distance from the center of the disc electric flux through a large spherical surface that encloses the charged disc completely is phi naught. Electric flux through another spherical surface of radius R/4 and concentric with the disc is phi. Then the ratio of phi naught by phi is যদি আমি চাবলৈ যাওঁ চাবলৈ গলে আমাৰ তো ইয়াত চোৱাচোন তুমি স্মল r এটো ক্যাপিটাল R এখানে dr এখানে sigma r equal sigma naught 1 minus small r by capital R then dq equal to sigma naught 1 minus small r by capital R then twice pi r dr হৈ আছে তেনেহলে আমাক যদি phi naught লাগে phi naught যদি চাওঁ dq by epsilon naught dq ভ্যালু খিনি বহালো by epsilon naught তাৰপিছত r/4 by epsilon naught এখিনি ক্যালকুলেশন দিয়া কৰিলো phi naught by phi equal to আমাৰ এটো এক্সপ্ৰেশন হৈ আছে ইয়াৰ পৰা আমাৰ ওলাবগে কিমান 6.40 আমাৰ আনসাৰ ওলাবগে ঠিক আছে 6.40 আমাৰ আনসাৰ ওলাইছে এটো দেখা পাইছা এটো তো ইয়াত যদি চাওঁ এতিয়া আমাৰ অপচন কোনটো শুদ্ধ হ'বগে মানে অপচন phi naught by phi উলিয়াব দিছে কিমান আহিব 6.40 হৈছে তো আমি এতিয়া ইয়াত তিনটা সেকশনৰ কোৱেশ্চন আছিল আৰু তিনিটা সেকশনৰ আমি কোৱেশ্চনস কিনি কৰিলো কৰো পেলাই দেখিছো যে পেপাৰখন 2020 পাৰ্ট 1 তো অকমান টাফ আছিল 21 আৰু 22 কে ঠিক আছে গতিকে যি সকল ষ্টুডেন্টছে 2023 ৰ কাৰণে JEE এডভান্সৰ কাৰণে প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে তেখেতসকলক কম যিমান পৰা ভালকে ঘৰত প্ৰেক্টিস কৰা ঠিক আছে নিজৰ সপোন যি IIT ক্ৰেক এন্ট্ৰেন্স ক্ৰেক কৰি IIT পঢ়ি এজন সফল ইঞ্জিনিয়াৰ হোৱাৰ যি সপোন তোমালোকৰ এই সপোন যাতে সফল হয় লাষ্টত এটাই কম নগাঁৱত থাকি নগাঁৱত পঢ়ি অসম তথা ভাৰতৰ ভিতৰত সফল হোৱাৰ আমি যি সপোন দেখিছো এই সপোন যাতে সকলোৰে পুৰা হয় ঠিক আছে সেই আশা কৰিম সদায় তো আজি মই মোৰ ভিডিওটো ইয়াতে মই ষ্টপ কৰিছো থ্যাংক ইউ